apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yeye Jamila ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, bagaimana ini teman-teman persiapan lebarannya? Hai. Ini teman-teman, ada ondel-ondel si bocil punya baju lebaran ame cukur rambut buat persiapan lebaran. Ini tapi kocak bener teman-teman. Hai. Ya udah nyok, lihat aja nih videonya ya teman-teman. Alhamdulillah, biar kate baju lebaran kreditan juga yang penting ayo lebaran gaya dah. Ayo mau nyobain dulu dah. Yang mana ye? Nah, yang merah dulu deh. Kayaknya lebih ngejreng ini. Buat lebaran mah cocok bener ya. Nah, cocok bener Pak. Wow. Cantik kan ayo. Iya. Emak, kok udah punya baju lebaran? Punya enteng mana, Mak? Lah, mana dari kemarin di mall lagi ditinggalin lagi si Mama. Datang. Iya, maaf ya kemarin Mak lupa ninggalin tong di mall. Habis di mall mahal-mahal bener tong. Nah, ini untung Po Ipe punya kreditan baju lebaran. Mak kredit deh baju lebarannya. Hehehe. Terus entong dibeliin kagak, Mak? Tenang. Ada tong, tenang aja. Entong ada di situ baju lebarannya. Asik. Ya udah sini entong pakai. Dah enak aja. Lah, udah cukur dulu itu rambut udah gondrong bener ya. Ntar dulu dah. Ini liatin Mak dulu. Cakep kagak Mak pakai baju gini? Ntar nih, ya Mak nyobain yang bajunya warna hijau dulu ya. Tungguin di sini dulu. Iya Mak, iya. Tungguin ya. Nungguin emak kelamaan. Ayo bawa aja bajunya ah. Ntar habis cukur ayo cobain dah. Maaf ya Mak ya. Ayo bawa dulu. Dadah. Tong, gimana Tong? Cakep nggak Mak? Lah, si Entong mana? Tong. Dah bocah ya. Emak mau minta tolong liatin cakep apa kagak ini. Aduh. Si Entong malah baju barunya dibawa juga lagi sama dia. Dah emang dasar bocah ya, semprul bener ah. Nah, kalau begini panahnya keren. Baju udah baju baru, rambutnya model baru ini. Paling ganteng itu kalau lagi lebaran. Astagfirullahaladzim, Entong, ngapa itu rambut begitu, Tong? Ah, kata emak kan suruh cukur. Iya, tapi kagak begitu juga, Tong. Balik lagi kagak? Cukurin, cukur. Daripada emak yang botakin sini, cukur. Ah, kagak mah, udah keren kayak gini mah. Keren. Apa yang keren kayak gitu? Rambut tajam-tajam begitu udah kayak kulit durian. Bagaimana sih, Tong? Ah, ayo dah, sini emaknya aja yang nyukurin. A few moments later. Ya, mama ya, mama. Kalau begini kan cakep anak emak. Cakep apaan sih, Mak? Masa rambut aja kotak begini kayak ketupat. Lah,